Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nay, adda ka mat Mari Jonah. Anya ti masapul mo? Nadamag ko ngaglaklako ka iti hulugan a cellphone, Mari Olivia. Amangan no adda pay, nadadaol nga minti sigod a cellphone ko. Adda pay mat na bati adwa. Naskan nga adda advance payment na Mare. Manungay. 3,000 laang Mare. Jay na bati a 7,000 inutom to abayadan. Ay nawaw, nanginamagaya, Mare. Wen ata mayat mo ti quality na. Mabalin ka di a 1,500 pay laang ti down payment ka. Pasensya kan Mare, 3,000 minimum tapno adda ti igatang kumot iti baro nga stock ko. Alan, Mare, kasya na kumatawan ti usarag. Agbayad ak tumilaang, Mare. Promise. Ne, adamot baro a cellphone mo, bakit? Ginatang ko kin ni Mari Olivia Anton Lakay. Ay nawaw, kasapulan ti down payment, sana ya? Un, Kaya nangalam iti pinagdown mo. ti kakaiso na akwartak naimbaglaangan ti manugot ni Mari Olivia a 1,500 pay laang ti bayadak. Jay da duma, inutot to bayadan. Anya? Apay masapol ang hinginaan ti cellphone agatangan? Jay kipadlat ta kuman. Unay kan, saan nga uso ti kipad itan? Touchscreen ti uso itan. Ay, sigurado ang mamabayadam day tabakay. Wang ka di. Nukasta, gimatang ka iti hulugan a cellphone kani Manang Olivia, Ate Jonah? Kapilitan tawan mat nga rod ti usarek, Benny, na LCD mo nga mintisigod a cellphone ko. Numat agaplayak iti home credit, amangan no sa anak a qualified. Iso akin ni Mari Olivia latnan, tapno awan ti requirements. Ay, flang, makatipid ka pa'y Ay nawaw, pudno launay, Benny. Kitam ti cellphone ko aginatang ko. Mayat lata ti performance na ore na tawananen. Mayat ka no nga minti quality dagiti cellphone ala ko na, bakla. Isumot ti imbaga na kanyak. Kinuray ti camera na. Clear na clear. Bayada kung ti kurang iti down payment ko, Mari Olivia. Ay na wow. Agyaman naklaunay Mare. Adamanan igatang ko iti baro a unit. Wen gayam, inton sumaro no abulanan ti umuna ahulog ko, Mare. Husto ka day. Wen, iso nga isagana mon ti bayad mo, wan. Ngamin, jak kayat ti late payment. Wen, itad kunto adagos kan no adda madiskitar ko. Kasta tapno awan parikot. Pinagbigyan kan iti kagudwa a down payment. Iso nga ita, bayadam ko maabuo ti rumbang ahulog mo, Mare. Ay nawaw, wen ko na lang arudan, Mari Olivia. Sa nabale, taag sweldo ni Anton Inton Lones. Adda tinamnamaak a pangalaak iti ibayad ko, Mare. Agasa man day ta kwarta daw dawatan. Ay nawaw, 1,500 laang lakay. Hulog ko para itaabulan. Manulang mat nga ti suswildo Alan italaang. Agtipid ka kumamit Noon niya ted na, iso kumapay na ti anusam. Tanay, basit ti sweldo. Sana binulan kat adaw awatag. Depende lang no adamot pa kitang danan kasjay. Alawon, last day to yun. Uray sa nga ribo nga road. Nayunam ti 500 ko, tapno malpasan ti saritaan. Imbis nga igatang iti masapsapol kit. Alahuston, butoy kit din ti dawdawate, tapno makabayad lakay. Amangan no agur-urayan ni Mari Olivia ije balayda.
kumusta nga Ate Jonah? Judith yung itasan aya. Nakabayad kayo kanin, kanima ng Olivia? Wen, binayad akong ti down payment. Uray ti bayad ko itaabulan, nalpasang. Ay, ganun? Sa dino nga tinangalaan nyo iti pinagbayad yun? Inusar ko pa'y laeng at itangdan ni Manong mga Anton. Ay, na wow! Naimbag man tayo manlugod ni Manong Anton. Una, tapinilpilit ko. Ha? May samit na di ang Manong mo. Masapol ang mapilpilit akanayon. Sobra ti panagtipid na. Sino ti mawag? Bakit? Ni Mari Olivia ang. Isu mo lagay makastaon na iti ungot mo. Una, saan mo't ang makauawat. Italaang abulan asa anak-anak kabayad. Nagadukit din ti bagbagana. Saan ang makauray? Bayadam nga minano niya ti rumbeng abayadam. Bakit? Narigat ti kasta. Ay, maturog ti puunan No adda, dintad ko kuman. No awan pagbayad mo, di sublim na tahulugan ang cellphone ngayon nalam. Ay nawaw, saan ang mabalin Awanan ti usarak no isublik da ito a cellphone kan kuana. Ay, kasano nga rin, di mo magayam kabala na bayadan. Ay basta, di nakapay pakibyangan. Siyak ti makaamo iti da ito. Makapasurun mo't day ta, Jonah. Apay ni Jonah, Olivia, anak ka. Naminsan lang ang nagbayad iti hulugan a cellphone a ginatang na. Ita, di mo't masingir. Ang mga no na ira na nga awan ti kwarta na. Iso asan na nakabayad, anak ka. Ay nawaw, agpapada tayong agkasapulan, nanang. Saan mo't mabalin a kanayon amala daw ti panagbayad na? Awan malugi mo ti negosyo. Mala, ikampay iti panawan tapno makapagdiskitar, anak ka. Barag makabayad kan ka. Ay na, kaanon tupay ngay nanang. No saan ang makabayad day ta Jonah, nasken nga isublina ti cellphone nga inala na kanyak. Kas na ko nakita yan. Ano sampay ti aguray iti mano nga aldaw, anak ka. Ang mga numada mga agdisdiskitar iti bayad na kan ka. Wen ano am muna ti makarik na nanang, no saan ngay? Kasta na puno ti ulo, manang Olivia. Kasano asan napudot ti ulok iti kastang og ugalyen day ta Jonah? Apay ni manang Jonah? Di naman tin binayadan ti hulog na itaabulan. Tapusan, ngamawan pa'y mo't inyawat na kanyak. Ha? Ay, kunak manugod payer day jay? Down payment kan ti umuna ahulog laang ti binayadan na bakla. Anya? Naimbag kumamat no ada nasaya at arasun na. Ngamawan mat. Imbis nga agpalawag ang nasaya at saan ta isupayan ti makaunget. Sa anak kano ang makaururay. Ay na wow. Ang tapang aneng. Talaga naturad. No saan pa'y ang makabayad, mapanak ka talaga ni Jebalayda. Uy narigat nga agpaiso ti agsingir no kasta nakautang. Si kapay kati agbalinin adakes. Wan nga rod, no awan ti itad na ita, talaga anaskan nga isublinan ti cellphone nga inala na kanyak. Ay nawaw, asino tinangibaga nga umay ka dito'y balay? Kat awan mati in-text ko kan ka, Mari Olivia. Siyak ti nagpautang, Jonah. Saan amabalin asikat ti agdesisyon no kaanom amabayadan ti utang mo? No di mo gayam kabalan ti agbayad, isublim ti cellphone kanyak tapno malpasan ti saritaan. Ay nawaw, awanin ti maisublik, tanatakaw ti cellphone, ginatang ko kan ka. Naibusan kan iti rason, iso aday tamanan ti baro arason mo. Saan man asyak ti luklukkom, sika, Jonah? Natakaw ko naklang arudan, awanin ti maisublik. No di mo kayat nga isublay, agbayad ka nga rudan. Ay unay kan, saan mo't amabalin abayada kat natakaw nga raw? No pudno man anatakaw, basol mo day ta, Jonah. Apay ngamin nga ipalubos mo at akawon da. Anya ngay nga ro ti maaramidam. Awan ti mayawat ko kan ka ita, Olivia. Apay, rehistrado aya day ta negosyo. Naata si kapay lang ti mangibagay ti kasta? Wan, rehistrado ti negosyo. No kayat mo, umay kay Jebalay ta ipakitak amin ken ka. Siga mati masalaw ko, Mari Olivia. Nagapuak di tayan nyo, pare Anton. Ay,
Anda pa rikot, maray? Bagbaga man day tang asawam tagbayad matan iti utang na. Saan na day ta adu ti rason na. Ah, Agasam ngay, ibaga nakit din anatakaw ti cellphone ahulugan. ay, Di na lang idiretsyon no kabaalan na abayadan tapno amukmat. ne, kinuad damot nga inusar na idiagsa pati cellphone. Ti kuna na kanyak, tinakaw da kano. Kasano ang matakaw ko di nanto pa'y mabalin nga ibatan mo no ibati ti cellphone. No kasta, pudno gayam ti atap ko. Talaga nga ulbudan nak ni Jonah. Ay, baya maray, kasaritak ti asawak tapno saan nga agrawam. Wan man, tanay, naibusan ti pasinsyak ken kwa na. Adda ka di mo lang nasingir mo, Olivia, anak ka. Ay, awan nga rod nanang. Kunak nga isublinan ti cellphone no di nakabaalan ti agbayad. Ngam kunanakit din anatakaw. Ay, nawaw. Di mo tan may bibusan itirason na na. Dayta nga rod kat nanang. Kasano kumaanat akaw ti cellphone? Kat nakitak mo't nga usaran na idinapan gimatang iti ayanda bakla. Sapay nakapigpig sa ti music na. Kastamat lang ti kuna ni Anton itay. Amangan mo't no rason na laeng dayjay. Ay na, talaga makaramanday ta amari Jonah kanyak. Saan asyak ti kalkalabanan na. Kunak no natakaw ti cellphone mo. Ay nawaw, asino tinakadamagam iti dayta. Ni Mari Olivia, ah. Rason ko la dayjay. Kuna na ngamin nga isublik. Kat no isublik, o di awanan ti usarak. Ay, unay kan bakit? Saan ka di nga imbagakken ka at di ka makibiyang si ka, Anton? Tapay asaan? Katsak mo ti maibabay ni ti kastangar aramidan. Apay kuma, katsyak mo tinakautang. Kasano nga rod ang maibabain ka? Anyan tulangan ti panunutan dagiti karuba. Amangan no ibagada akan kanunungak ti kastangar aramid mo. Kumusta nga tinapanamedikal man, Manang Olivia? Nakasingir ka? Awan ngamin at damanan baro arason ni Jonah. Ay na wow! Anya man ang tirason na? Natakaw kano ti hulugan a cellphone ngay nala na kanyak. Anya? Kasano ang natakaw kung nakitak mo't anak ka online iti Facebook account na? Anya? Well, friend ko iti Facebook. Kita tayo taman ni. Naka-online tupay. Aywan ngagpaiso. Makitam day tang aramid na day tao? Ay na, kasaritam tulad ta ni Manong Anton. Ama nga, matulungan na ka. Ay, agpatulong man kan ka, Ben. Kanya't may tulong ko, Manong Anton. Diyak namin kabisado, ti agusar iti touchscreen a cellphone. I-delete mo lang kumadag iti account ni Manang mo adjuna iti dayto a cellphone. Isubli man langan ka ni Mari Olivia. Ay na wow! Amo ka din ni Manang Juna nga isublin ti cellphone na ginatang na, Manong? Saan? Gamnas ka nga aramidak dayto, ita nakababain ka ni Mari Olivia. Ay, mutoy nga rudan ti cellphone ni Manang Jona. I-log out ko dagiti account na. Sana balay, tawan mo ti password na dayta. Ay, nasayat nga rod, ano kasta Manong? Di ta marigatan no kwa. Ala, agyaman ak bene. Awan anyaman na, Manong Anton. Mari Olivia, atuin ti cellphone ngayon utang ni Jonah. Kompleto data. Charger, headset, kan box. Isublikon kan ka, ta di namutla kabalan ang bayadan. Ay na, agyaman na klaunay. Awan anyaman na, Mari Olivia. Nay, pasensya ka ni ti perwisyo ang arami ti asawak. Aywan gayam. E-refund ko lang ti dado mga inbayad na. Kagudwa lang Ngamin inusar na matan ti cellphone. Saan ngaminan asiled? Nasken nga ibargin ko tap numagatang. Iso asaan amabalin nga i-refund ko amin ti inbayad na. Nakasta nga rod. Isubli, numano ti rumbang ama isubli, Mari Olivia. Maawatak, tanigusyo mo dayta. Narigat, numalugi ka. Naimbaglaangan tain subli ni Anton day ta cellphone kan ka, Olivia, anak ka. Wan nga rod nanang. Saan nga isupay a pampanunutek? Saan nga isupay a pagsakitan ti ulok?
Ang amo ka din ni Juna nga insubli na dayta cellphone. Saan ka no, nanang? Inala ka nulatan ni Anton, hindi nakaturog, tadimat nga rod kayat ni Mari Juna nga isubli kanyak. Agrason pa'y laang anatakaw, uray saan mo't gayam. Anya? Saan bali taynik katmatan ni Pare Anton, dagiti account na nakalag-in iti dayto a cellphone. Nay, nakaraing ka magaya man, Juna, bakit? O may kantag kapita. Si kakadi tinangala iti cellphone ko, Anton. Sa dino tinangi kargaam Awan matan itay nakariingat. Awanan, insublikon ko ni Mari Olivia. Ay nawaw! Nalabas ti kasta, Anton. Dakas nga ulbudam ti kumarem. No saan ka makabayad, isublim langan. Tapno awan ti rere. Sana day ta agrason ka pay lang anatakaw nga oray saan mait. Anya nga iti usarak ita? Ay kaanusam ati makipurdiya. Tapno makagatang ka iti silpon nga usaram. Ay na, masurunak unay kan ka, Anton. Sapay ado ti account ko iti dayja a cellphone. Di ka madanagan. Tayin palag-out ko amin ka ni Benny. Aywan kaya. Adto iti SIM card mo. Sikan ti mangidulin. Anya? Ay, nawaw! Sursuruam ti makontento. Di ka agulbot tapno laang maalam ti kayat mo. Iti kasta, kat maliklikam ti riri, wino saan apat kikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti ko namlando? Intaray damanan ni Tata Toryo iti ospital? Wen, takimaro ka nung amintian na yun na idirabi ay. Kaasimot ni Tata Toryo no kasta. Kasanumot ngamin bakit? Di na kano nagatang ti agas nga resita ti doktor. Anya? Amumutan ti kasasada. Naimbag man tada nang itaray ken kwa na iti ospital? Ni mo la Jewel nga anak ti kabsat na ati nang itaray. Saludsudem man kit din no sa dino nga ospital ti nang itarayan da. Sige, awagak ti kanakan na. Oh, atoy, nagatang ko amin ang ti maintenance yo, Tata Toryo. Agyaman aklaw na iminda. Awan anyaman na, Tata. Mabalin ka di nga lag ti resibo ti binaybayada, minda. Ni, apay ko ma, Tata. Tapno amok, numano ti utang ko kan ka. Tulong kunday ta kada kayo, Tata. Sana mabalin, minda. Narigatag sa politi kwarta ita panawan. Amo ngayon karigatam ti kwarta, ngayon gatang mo iti agas ko. Saanan ko nakmat, Tata. Pakaragsakak ti makatulong kada kayo. Payam, tayon pumigsaak. Pumawiak to kada kayo nga kasawa. Husto ka di tinadamag kaw, gurya nga nakaw. Anya tinadamag yun, anang? Tinulungan ka numot ni kasinsin mo aminda ni Torya. Aywan, husto tinadamag yun, anang. Ni Minda kasinsin ko, tinagbayad iti hospital bill kan agas ni Tata Toryo. Ay nawaw. Anya nga ta, no padasam manan ti umutang iti kasinsin mo, anak ka. At damag kayam kwarta ni Minda. Dagijay pa nga agas sawa ti kunayo, nanang. Saan ama ibusan dagijay iti kwarta?
Ay kat mapan ka nga ruden na iti ayanda. Padasam man mati umutang. Iti kasta. At dabot maigatang tayo iti mailuto inton Christmas. Kasta talaga ti plano, nanang. Urayek lang ang makaawid ti kasinsin ko. Adda ni kasinsin mo aguryang iti salas, minda bakit? Anya ka no ti ibaga nalakay? Di namot ibaga kanyak. Sika kanu ti kayat nakasarita. Ay nawaw. Ala, ingka iti ayan na takasarita. Amangan mo't no umay manan umutang. Siguro Saan da pa'y anabayadan ti utang da kanyak? Ita umay da manan umutang. Anya ti masapol mo kasinsin guryang? Kasinsin, umayak ko maumutang. Anya? Pautangan na ko mamanan. Sana bali tadakkel mo ti sweldo yung agasawa. Ammom kasinsin, dakkel talaga ti sweldo may, adumot ati paggastusan may. Mangmangan kami mat, kan addadag iti trabahador may asusweldoan may. Nagadukit ng ibagbagamon kasinsin minda. Di mo kit didiritso, adi nakayat apautangan. Pasensya kan kasinsin. Nitataturyo asaan nyo akabkabagyan. Tinulungan nyo, idi na ospital. Siyak akasinsin mo, di nakpaymit mapautangan. Amangan mat no pagpariban nyo manan ti utangan nyo kanyak. Anya pagpariban mat asasawam kasinsin. Baknang kayo at talaga, ngam di kay mat mautangan. Ay nawaw. Talaga ka di adi nakpautangan kasinsin minda. Tapno amok mata, nadda mauray ko no awan. Tano awan, agawid ako. Pasensya kan kasinsin guryang. Talaga asa anak nga agpapautang. Ngam no kayat mo, mabalin mo't atangdanan ka. Agdalus ka iti paraangan may. Saan na bali? Nayunak titod ko atangdan mo. Ay nawaw, siyak pa'y laang matiparigatam nga agdalus iti paraangan nyo kasinsin. Sapay nakapudpudot. Ay na, kasta talaga ti biyag kasinsin. Ha, no kastamit laang, uray saan na kun apautangan. Paidam ka man. Neh, di ka agungot kasinsin. No kayat mo ti maadaan iti kwarta, nasken nga agtrabaho ka. Kasano nga ay guryang anak ka. Adda ka din na utang ma. Awan nanang. Ay nawaw. Apay nga awan. Di mat nga minagpautang ni kasinsin ko nanang. Anya, baknang anarigat ang mautangan. No sa bali at tao, mangted da. Ngam no da tayo akabagyan da. Awan, makangag kapay itinagsasakit abalikas. Ay, bimak ng laang. Kastamot tente ugal yun na. Una yun day ta kasinsin mo. Nalipatan nan samot ngayon karkararagak mo't iday. Inay nayon ko ida iti kararag kaw. Itatarimang ayon ti biyagda. Nalipatan dan da tao. Makita yu day tananang. Inkarkararagan nyo pa'y gayam ida. No amok lang akasta. Diyak kuman ida inay nayon iti kararag kaw. Neh, adda kayo matatatoryo. Anya ti aramidan nyo dito'y balay? Imayak, taubay ko'y trabahuan tin tulong mo kanyak. Idi na ospital minda. Anya? Saan ka di ngayon bagak kada kayo nga uray sa anan, tata? Diya kaya timadan iti utangan na impag-anakam kada kayo nga gasawa. Ang sigurado kayo kadi akabaalan nyo ti agtrabaho, tata? Wen, kabailaklat ta. Anya gayam ti paramid yo. Agdalus kayo laang matkit di ta paraangan. Anya pa'y minda. Day talaeng, tapno saan kay unay ang mabannog, tata? Ang kurang day ta bayad ti utang ko. Umanayan day tata. Adamat ni Tata Toryong agdaldalos iti paraangan tayo bakit? Kunak man no inlibrem ken kuana ti pinagbayad na iti ospital? Wen, inbagak mat ken kuana atulong tan. Kayat na kano abayadan lakay. Anya? Kayat na nga'y trabahuan, tapno awanan ti utang na naimbag anakam kadata. Kasta ti kunana lakay. Naimbag pa ni Tata Toryo. Ay wen
Adayumet kadagiti kabagyak lakay. Naimbag pa'y dagiti daddo mga umututang kadata. Saan ta akabagyan ngam amuda ti agbayad. Puno launay bakit? Tirigat na ngamin no dagita kabagyan tayo. Isuda pa'y ti makaungait no singiram ida. Tata Turyo, agmerienda kay pay Nasa pa pa'y Metlando. Itay pa'y ngaming nagtrabaho kayo, tata. Saan nagpa'y matamabisin? Ituloy yung aramida nyo. Kalpasan ti pa nagmerienda yaw, tata. Saan Lando? Umuna kailangan ngagmerienda. Agmerienda to, numabisinak. Umay kay kit din, tata. Ay, no di kayo umay. Iguyod kayo. Tapno makamerienda kayo. Sige, sige. Agmerienda nga rudan, Lando. Tata Turyo, anya ti kayat yaw. Itimplaan ka iti kape, uno Diyos. Unay niya ditan, Lando. Saan nagman anapili? Ni Tata Turyo mat. Ibagayo laang numabain kayo kada kami, tamapan kami pa iti unag. Tapno makapagmerienda kayo pa, tata. Sana na. Agikiddan tayo nagmerienda. Tay ko na dangarod. Damor. Tamirier. Ay, uwan kayam, tata. Amang ano na ibusan ti agas aginatang yaw. At dapay mat. Di kay madanagan. Tadayin pa iti anak ko. Isupay lang ti ingkatan ko. No kasapulak tumanan ti kwarta. Umayak tumanan makitangdan kada kayo. Lugan mo, dakasinsin mo amin dati limabas, goryang anak ko. Asino nga'y dyan nakalugan? Asino kumapay nga'y? Ni Tata Turyo, nanang. Itulod da siguro di tabalay da. Ay nawaw, naimbag pa'y da Taturyo. Uray saan da kabagyan. Isakit da iti kastaunay. Da tayo akabagyan da. Awa na pulaus. No sabali a tao, pautangan da. Ngam no da tayo akabagyan da. Ay na, saan da tayo apautangan? Ay, plastik at talaga da kita at tao. Nalaing da nga agpamarang. Tapno nasaya at da iti imatang dagiti kalugaran tayo, nanang. Addan to aldaw dagitang agasawa. Una, saan lang nga ita ti aldaw, nanang? Dumteng tumit ti aldaw, akasapulan da tayo. Imay ka maditi balay ko riyang. Anya ti masapul mo? Umay ko lang kumasaludsudan. Numano ti inted ti kasinsin ko akwarta kada kayo, Tata Turyo. Nadamag ko kat adda inted da idi na ospital kayo. Naimbag kayo pa'y tata. Matulungan da kayo da kasinsin minda. No siyak, uray ibagak nga utang, awan lata. Kamaliti pang panunutam ko riyang. Sana libre ti kwarta nga inted ni kasinsin mo. Kinapudno na. Napanak nagtrabaho iti ayanda. Tapno mabayadak ti utang ko. Anya? Tay tatipot no koryang. Narigat mo't ngamin. No ibaga tayo alibre. Nalaing lang amin nga agpamarang day ta kasinsin ko, tata. No da kayo asaan mi akabagyan, matulungan da kayo. Ngum no da kami mismo akabagyan da. Ay nawaw, pulos nga awan, uray piso. Neng, apay nakastati lang ang anagawid lang daw. Diyak magustuhan tinangag ko nga istorya ni Guryang akasinsin mo, bakit? Anya manan ti inararamid day taguryang? Anya pa'y kuma. Dakes manan nga istorya. Ay nawaw. Ay, napan na kanuin marmarites abak nang ta. Ngam di tamot mautangan. Saan la day ta? Naibaga na pa'y ano sa bali a tao agpautang ta kano. Ngam no isuda akakabagyan awan apulos kano ti may pautang ta. Anya? Ay, Asino kumangay mo't ti maayatan nga agpautang kadakwada? Iti kasjeng ag ugal yun da. Ay, katno adda pa'y utang da adi da binaydan. Uray kabagyan da, agbayad damat kumalatta Uwan nga ron. Uray kabagyan ko maida ta nakautang damit. Agbayad da kumalatta Tani, agkasapulan tayo mait. Kasaritak tuman dagita at tao. Ay nawaw, awan ti babain mo nga imay pailaang dito'y balay minda.
kalpasan tinaramid mo kada kami? Jak magustuhan ti kasta nga ugali yung agina ah. Karkaro mat adimi magustuhan ti kasta nga ugali yung agastawa. Plastik kayo launay mo. Saan kami a plastik, Goryang? Amum dayta. Nalipatan nyo ka din no manuti utang nyo kada kami? Naurnungan kasinsin. At titirista, no? Oh. Uray 5 aduleng, awan pa'y binayadan nyo. Ay nawaw, di ka man agsao iti kasta, minda. Bimak nang kayo laang, nangatumatan ti panagkita yu iti bagbagiyo. Anya? Siyak pa'y lang ti pangibagam iti kasta kasinsin? Ay nawaw, nalipatam samot no anya arigat ti nagdalanan mi iti asawak. Saan nyo pa'y anagdalanan ti rigat anagdalanan mi, iso amabalin ka di nakikasta-kasta. Bak nang kayo ngagpaisaw, ngam di kay mat mautangan, ha? Wan, saan kami at talaga ang mautangan, no ti umutang kat di namat amo ti agbayad. Uray kabagyan kayo no ammo yung adda ti utang yo, ay kat agbayad kayo mata. Tangamin, amin tayo kat agkasapulan. Nasabat ko ni Minda di tadalan itay Goryang anak kaw. Anya timay na imbaga, inapa nakakaday, nagiskandalo ka dito'y balay. Basol tamat lang ang nanang. Ay nawaw, anya ngay ti basol ta. Iso dati saan na nagpautang, datakit din ti dakas ita. Oh, adto'y tilistaan ti utang ta nanang. Anya, kita am animbag nanang, naurnong matgaya man. Ita, mawata ko, no apay asanan nga agpautang ti kasinsin ko. Ay, wen nga agpaysa. Di tamatin na siputan, adakil ti utang tan. Iso asanan nga agpautang ti kasinsin ko, tadakil pa'y ti saan ta binaybayadan kadakwada. Naala kon ti pensyon ka, Goryang anak ka. Uray siyak nanang. Naalak matan titangdan ko. Nukas tagaraod, bayadan tan ti daddo mga utang ta iti kasinsin mo. Ay katwan ananang, siya kunti mapan agbayad. Manungay ti advance ta. Mabalin siguro ti 5,000 nanang. Inutan ta, iti kasta, makabayad tamatan. Sige, si kangarudan ti makam nga agbayad anak ko. Makisarita ka na saya at iti kasinsin mo. Ka nagkidaw kamutan iti pamakawan kankwana. Ay nawaw! Uray kabagyan ti nakautangam, rumbang laeng abayadam. Laglagi pam, awan ti agpautang iti tao adi na ammo ti agbayad. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, kunak no asino ti masalaw ko iti dalan. Si kamot gayam, Mari Gina. Anya ngay manan ta nakasako nga awit mo, Mare. Nateng Marimona. Mapan ko man isursor ijayili. Anya? Manulaang mat ngay titubom kadagiti nateng nga ilaklakaw. Ay na, basit laang tinapatag, adda. Ay Mare, adda nakisalyak a grupo. Ha? Amin dagiti members iti daydi a grupo, ket milyonaryo da kanong.
at dati sarili da alugan kan balay da. Anya nga day ta grupo, mare. Anya kumapay ngay, grupo dagiti soon to be millionaire. Amangan mo't no day ta jay ibagbagada ang networking, mare. Naalalam, mare. Umayak to ijay balay yung madamdama. Ta ipalawag ko kan kano kasano. Iti kasta, makarugi ka matang. Oh, naawatam ka di matlaang, Mari Gina. Wan, mare. Kat, adda ka di maibayad mo. Ay, kuha, mare. Dakkel samat unay ta 10,000 asing singiram. Pangalaak kumangay. Apay, di mo kaya tagbalin a milyonaryo? O, kita dagito'y aladawan. Ladawan dagiti kakadwak a members. Nagmamayat tilugan da, saan ka di? Wan Ay nawaw, no kayat mo ti bumaknang, ado ti pamuspusan, Mari Gina. Mabalin mo ti umutang iti lending. Uno saan, mangisalda ka pa'y laeng iti sanikwayo. Sa nabali, taagbalin to a milyones no kwa. pasensya kan, mare. Panunutak pa'y anaimbag. Ay nawaw, no di mo kayat ti bumaknang, o di saan laeng. Sayang ti banog ko ngay may. Pimanong ni kumari Magina, bakit? Kaya di na pa ibos ti kapina. Diyak lang imanugot ang makisali iti ibagbaga na agrupo dagiti milyonaryo. Sa balikit din ti tono ti busis na lakay. Ay, nawaw. No kasta? Podno ang networking ti ibagbaga na nakisalyan na agrupaw? Wan ka no? At dati 10,000 ang mabayadan. Ay, nawaw. Nagdakil mo tayo. Wan nga rod. Saan mat adakas ti mainayon iti kakasta? Anya nga iti amok dita? Ang mga no malugi aklaeng. Ang mga no masayang laang ti kwarta. Ay, podno unay dati bagbang bakit. Saan nga amin kat swirtay no maipapan iti networking. Kas kumakinipiling at taga-kabangibang a barangay. Manutawin na nagtrabaho iti makunaan networking. Ang maging gayta di pa'y bimak na. Ti kuna na narigat kanumot lang ti agtrabaho iti networking. Wana, no kastamat laeng, ano saklatan ti mga isursol iti nateng. Ay, nasaysaya at pa'y bakit. Ay, piman mat Amari Gina. Ay, si kamat gaya, mare. Kasla nabambanog ka, Mare. Agkalkaling etan kan. Kan kasla nagdagsan pa'y day tabi nagkat mo alakong. Gagangay na, mare. Mapan ko i-deliver tinateng nga order dagiti sukik, di takabangibang nga ili. Ay, no kumangamin si Mali kamat iti bagbagak a grupo dagiti milyonaryong. O, di soon to be millionaire kamat kuman akas kanyak. Kita anak sa anak unay amabambanog. Awan mo't nga rod maibayad, akwarta, mare. Ammo mare, no kasta ti kapanunutam, di kanto pulos ag progreso. Anya? Uminom ka pa iti juice mo na. Agyaman bakla. Anya nga minan, niya ko nang may lakad mo dito'y sentro. Napanakla ang ijay office bakla. Ha? Adda nga mintiin na tendarak a program. Office? Wan, office me. Ay, no kasta, mga opisina kagaya man, friend. Wana. Sa dino nga ay. Di talaeng. Nakisali ak ngamin iti grupo dagiti soon to be millionaires. Anya man ang dayta sunto bi a millionaires ngay bagbagamot. Secret. Basta, may salaang ti siguradwak, friend. Iti saan nga agbayag, agbalinak tumot a milyonaryo. Adda ako, nanang. Kamusta nga itilakad mo muna, nakaw? Nasayaat mo't, nanang. Sigurado ka kaday, amayat day ta nakisalyam a grupaw. Soon to be millionaires group ko naman. Ay nawaw, awan easy money, anak ko. Ay nananang, patyandak ka di. Iti saan ngagbayag, bumaknangak tumut, kas iti ibagbagat iti team leader mi. Ay ungayam, mabalin ka di abumuludak iti kwartam, nanang. Na,
Ibagbagam nga da trabaho. Ita, umutang ka kanya. Una, ta-i-upgrade ko ti account ko, nanang. Anya, di mo pa'y binayadan ti binulod mo kanya. Ita, bumulod ka manang. Bayadak to no bumaknangak, nanang. Uray triplen to no iso. Di kay madanagan, tadandanin, nanang. Si kamot ti lumabas iti paraangan mi, pare Sandar. Siguro, naggapu ka manin iti bangkagyo, anya. Ay, panagmumulang aminan, Maray. Sapay narabyan ka. Ay, naskin nga trabaho tayo. Tani, saan mo't alibre ti bagas? No kumangamin nakisali ni Mari Gina iti grupo mi, di timpayaman kumamat. Ah? Kita anak, uray sa anak ngagtrabaho. Okay laang, tadamot urayak. Ay, saan nga min alin yan ni bakit ko data networking, Mari muna. Samay sa awan pagbayad mi. Iso, pasensya ka na. Okay, nasyak ti bumaknang. Sigurado magbabawi kayong tao. Apay nga itakalaang Sandar. Nakistorya pa nga main ka ni Mari muna. Ay nawaw. Anya ngay manantiin bagbaganakin ka. Agpalpalastog man nila. Ti kinuna na pa ay. Nung bumaknang ka na, sigurado nga agbabawi tayo. Anya? Saan pa'y abin maknang no makapagsaw kasla sigurado na bumaknang? Eh, dahi tangarod na kahit. Panagkunak kahit. Imo naman ti panagpalastog na dahi dya tao. Ay, kastamot lang ti indandanon na kadagiti daduma pa'y akaaruba tayo. Saan man anasaya at ti kasta? Kasano no saan gayam abumaknang? Ay, bagbagam tuman. Ibagam adi na unay tagpalastog. Tanay, nasapapay. Awan pa'y ti resulta. Anya din ang nagkawa pagsasarita nyo iti asawa mitay, anak kaw. Hay na, ni Mari mo na atatang, agpalpalastog manan. Ha? Anya ngay man ti palpalastog na. Tinetworking asim malyan na tatang. Bumaknang to kanaw, no kwa. Ha? Anya? Ha? Jakman amo iti kumarik tatang. Talagang awan ti manaknakam na. Kastamat laang ti inaramid na idi. Kunana nga agnegosyo kan agabroad. Aging gaita, saan pa'y mata napaspasamak? Nagpatinggalaang manon iti panagpalastog. Nasaysayat la tamay, jay slowly but surely. Tidakas pa'y tatang, saan laang agpalpalastog. Uyawan na kapay. Awan, tinasayat nga itdentikas nga aramid, anak kaw. May sa tawanan tinapalabas. Hanggang maging gaita. Diyak mo't madlaw abimak nang ni Mari muna. Bakit? Wan nga raw. Jakman amo no apay. Ang ambayam. Pakumusta akto no masalaw ko. Uwan man. Sa lod-sudam man o bimak ng malang. Ang mga nagpatinggaman la iti palastugan. Shh, tangiwat mo Sandar. Ang mga numaira na alumabas iti paraangan tayo kat mangag na ka. Ah. Ririn tumanan no kwa. Sa nabali at tapod no may. Oh. Wen ngam amomot ng ti ugali na dayjay ako marik. Saan lang analaing agpalastog dayjay. Adupay ti paglaingan na lakay. Sa dino tinagapwa man ti Weng. Napanak nagala iti gabay, taisuman ti pangaldawan mi kinimuna. Ay nawaw, kunakman no bimaknangan ni Mari mo na antiweng. Ay na, makatawanan sipod nakisali iti dayta ag grupo. Ngam aging gaita, agrigrigat kami latta. Kasano mga main, imuna ti palastog na. Ay na, kaasimot ni Mari mo na no kasta. Ay, wan nga raw balasang kaw. Kaslawan mo't ngamin ti manaknakam na. Tunggal adda plano na, ipalastog na adagaws, uray saan pa'y mo't asiguradaw. At danto siguro ti pagnakman na ante. Sapay kuma,
Agnakam kuman, takas tuy manang tinapasamak kan kuana. Mala, agtugaw kan tamangan kamutan muna nakaw. Apay ngay aming mingmingam latan tamakan. Awan lat sa bali amasidan nanang no saan agabe, gabi la akanayon. Ay nawaw, agyaman kakit di tadapay gabe. Masurunak ngamin itiday ta team leader mi. Ti ko na kanyak, 10,000, 20,000 per week ti income mi. Ngamsan mo't gayam. Ado pa yung tinagastos ko iti flyers anay warwaras. Ado mo't ti post ko iti Facebook. Ngam aging gayta, awan mo. Awan pa'y tinaramanak. Tidakas na, impalpalastog mo pa'y abumaknang ka anak kaw. Nakababa inuunayin ka dagiti kaaruba nanang. Awan ti amok mairason ko kadakwada. Sapay imbagbagak ngagbalinak a milyonaryo. Ngam aging gaita, saan pa'y mat anatungpal. Kasano mo nga may nanakaw, imo na ti palastog mo. Nasabat ko ni Auntie Wing di tadalan, Sander. Anya nga, tinagsaritaan nyo, bakit? Sinaludsod ko laang no sa dino tinagapuan na. Kati ko na napan kano nangala iti gabi ta iso ti sidaanda. Kay namaw. No basta, fake news gayam abumaknang ni Mari muna. Ti ko na ni Auntie Wing kanya kat agrigrigat dalat ta kanumat. Isumo ilagayam adyak mutin makikita ni Mari muna. Ay, ang mga numabain nga umayain. Nasaya at kit di ano amunan ti agbain. Ta talaga nakababain ti aramidan na. Diyak ko makayat ti makibiyang. Nasakit mo tinakam ko kadagiti dakes ngayon sawsawang na kanya. Ay nawaw, manungal dawaon asaan ka rimrim war muna nakaw. Apayan, nakababainan nanang. Na, kahit kasta nga ron ka na yun aglamlambang kalatan. Amangan nga minukat katawaan da kung dagiti kalugaran tayo, nanang. Ay kat gagangay na nagpalastog ka mo nga main. Ninanang mo, imbes asuportaran nak. Ay naanak kaw, nakababain nga mintikas jay ngay naramid mo. Tay kunada nga road. Move in silence and let success be your noise. Alawanan, kamali ko nanang. Mapanak pa'y sa aglamang nanang. Sa aktula agawi doon, no nalipatan ng dagiti kaaruba tinaaramida. Anya! Nay, agim impake kamot at talaga muna anak ka. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Na, sa dino nga ron ti papanam. Mapanak iti ayan ni bakla ijay sentro. Ijay pailaang ti paglumangak. Naimbag ijay, tas andak nga mo dagiti tattao. Anya, agkita akto no adda ti mabalin ko apagtrabahuan ijay nanang. Kasano ak nga raud. Ibati na ak ngagmaymay sa ditaw. Di kay madanagan takanayunak to ti mangipawit iti abastuyo nanang. Ken umayak tulat ta pumasyar no sa anak abisi. Na yan. Damari Gina kan pare Sander mo ti masalaw ko iti dalan. Ay, naimbaglaangan takas to iti badok. Saan makita ti rupak? At damot bunit ko. Kan nakakalugong pa'y. At ita, asidagdan. Nung kasarita dak. Saan ko lataidan asumsumbatan? Hey, sige mo tayo Mari muna. Wan nga rod, sa dino ti papa na mare. Apay akasta ti kawas mo? Nagdiretso aklatan. Iti kasta, panunutin da ka ingas ko lang tinasalaw da. Mari mo na! Agawa ak timang na. Narigatin numaamuan da asyak da ito Sapay nagadutin na ibagbaga kadakpada ng agasawa. Ay nawaw, nagdiretso lat tamat tan lakay. Kaslaawan tinangag na. Ang mga no dayo day jay.
Kaing ingas lang ni Marimuna. Sigurado ak animari mo na. Kasanumot na naibagam. Di mo ayan nakita ti tsinelas na? Unay ka mo bakit? Ado mo tikas di chinilas. Saan lang ani Marimuna tikas di ti chinilas na? Ay na, mamati ka kanyak sander. Ni mari mo na dayjay. Kabisado kat dagiti kukutisaka na. Anya? Ay unay ka mo bakit? Sigurado ak nga iso dayjay. Kastala unay siguro tibain na iso akas jay ti kawas na. Sapay nakabunit, uray nakapudpudot. Anya ter aramidom diti balay? Dituyak pa'y laang nga agnaad bakla. Ay no, wow! Iti anya kumaga po. Mabainak nga gawid iti lugar mi. Anya ko mo ti pagbainam kat adamat balay kan dagayo. Saan kayo mat nga eskwatra iti panagkunak? Mabainak tanagpalpalas tugak manen. Kunak no agbalinak a milyonaryo iti networking asim malyak. Ngam saan mat gayam. No kasta networking ti bagbaga matrabaho? Nalalam bakla. Ay, una yan ay atigasat ko. Ay, no apay nga min, nga imuna ti palastog mo, ket awan pa'y ti resulta. Alan palubusan nak makipagnaid ito'y ayan mo. Dito'y pa'y laang ti paglemangak. Tatalaga mabaina kun kadagiti kalugaran mi. Di ka madanagan, agsapulak iti trabaho. Ay, nawaw! Saan nasaya at nga agpalastog tayo, no awan pa'y laang ti makita tayo a resulta. Iti kasta kat saan tayo mapabainan. Tay kunada nga rod, move in silence and let success be your noise. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.